See reasons why Nollywood actress Kate Henshaw cried bitterly. Election matter still dey shele. Wahalja. My correct correct people dem, election no be anybody mate o. Who go believe say after few days of wetin Wike do for Rivers State, e don come out come dey beg o, say make dem vote for im governorship candidate. E say dem no get any relationship with APC again. E come tell Rivers people ahead of election say make dem vote for im candidate. My correct correct people, no be small thing o. Sotey e even go dey beg traders say make dem vote for am. All this one na because of say army don disappoint am o. One army man bin don come confess say give dem money, say make dem work for am, say dem don refuse the money. People just dey give am woto woto. First person say, "I lost my respect for this man already." The second say, "I pity who will listen to him." Yembo. The third say, "You are a confused human being. God help you." Then the last person say, "With all due respect, sir, you are mad." First person say, "This betrayer called Wike is a disgrace to manhood, himself and his family. He must surely reap what he is sowing now. I rest my case." The second person say, "Wicked Wike, God will punish you for the evil you have done against Mr. Peter Obi." Then the third say, "You are just a dreamer, sir. The ship has left you behind. Power belongs to the people, not you. Wait and see what will happen. Tsunami is about to take place." My correct correct people dem, even INEC chairman bin don hold meeting with REX, promise to use BVAS for governorship elections. Well, no be im promise na im person dey hear again, because nothing wey no promise us for presidential election. It is well o. Now, Labour Party presidential candidate don tell court say make INEC bring BVAS, make dem cross check if true true wetin dem dey yarn na true. INEC don carry bags of excuse land o. Governor election dey come coming week. They need to reformat the BVAS so that they go fit use am for the election. Una dey hear yarnings. Kate Henshaw here wan kuku even cry her eye comot. Tiwa Savage this time take a break. Maybe na because of the way wey Nigerians give am woto woto. I remember the time of EndSARS, she was very passionate. She cried a lot. She even called on Beyonce and all that. Where at the end of the day, Beyonce mama come even give am woto woto. But this time, Tiwa no really talk. Maybe she go see these Nigerians their own too much, or maybe the dragging wey dem drag her for X tape still dey pain her. So person bin don come say, "Sad news, I will tell God at INEC kpai me." Young boy from Plateau State commit suicide after Peter Obi lost a rigged election. Hi, na wow, God. Kate Henshaw see am, na so her heart break into pieces. She say, "Hey, what is actually happening like this? A young boy like this just go yonder, eh?" She come repost am, come say, "Ah, is this true? Like, really?" Come put emoji wey dey cry. Say, "No now." Eh. The truth is that many people dey very, very frustrated with this country. Imagine say wetin person dey buy before, now we don dey buy am times six. I say, Peak milk wey we dey buy 120 before, as our milk finish for house, e don stay wey I buy milk, because I no dey too like to buy things for retail. I dey like to buy wholesale, you know, come keep. Now I say make person help me go buy milk o. Na im the person tell me say Peak milk, that liquid one, say Peak milk is now 550. I shout. I say na lie. You no hear well. I say na 550. I say, "Jesus. Peak milk now 550." Na wow, my correct correct people dem. Things no, wetin be double? Things no double now. Be like times six of wetin you dey buy before. First person say, "No, no, no. I understand how painful it is when your wish did not come by. You should have given it another thought, man. Suicide shouldn't have been your final decision. Anyways, God rest your soul." Second person come put crying emoji, come say, "Not when he thought peace has finally come to Plateau State with Peter Obi as a president. We are keeping hope alive. The stolen mandate will be restored. Amen." The last person say, "The battle should be taken seriously. Hope was lost for him, but suicidal wasn't the best option." So my correct correct people, the reporter come come out, you know, come write this story, come talk say no, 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 no. Say this image na image wey don dey online since 2016. Say the image dem be report, say na Thuglate be report for inside that 2016, say one 26-year-old Yahoo boy don kpai himself by himself. Ah, my correct correct people dem, no be small thing o. Even talk sef say the guy from Delta State, his nickname na Chino, him kpai himself by himself for Warri. Ha, na wow, my correct correct people dem. The thing, na another thing o. Even another news outlet wey dem dey call Urhobo Today follow report the same news as at that 2016. So na just old news o, na im surface. No be say na new one, according to the reporter. But I no know why people go dey lie like this. Eh? Now una don dey tell say people kpai theirself because of say Obi no win election, so that more people go go kpai theirself, abi? This has been a very depressing period for us. Why bring news wey go bring more depression sef? All right, so my correct correct people dem, I'm sure Nollywood actress Kate Henshaw don see say na something wey happen years ago, and no be because of Obidient na the person kpai himself. Rather, the person kpai himself by himself, according to dem say they do Yahoo. Well, my correct correct people dem, I no know. Na wetin that reporter talk, na im be the koko. Kate Henshaw still dey cry like other people too. The country has been so sober since they announced the presidential election results. So she come write say, "Hear my cry, oh my God, attend unto my prayers. From the ends of the earth will I cry unto thee. For when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Thank you for strength to withstand the enemy." Good morning, my Twitter family. Everybody come dey feel for her. They say make she no worry, that God will surely answer her prayer. The truth is that na the state wey many Nigerians dey be this, the state of depression, the state of anger, the state of sorrow, pain, bitterness, name it, name it, name it. The country, e just be like say the country dey mourn. No joy anywhere. All right, we see fans reaction. So many people come drop, you know, their prayer for her too. Come say he will hear your prayers. You know, many people just dey pray for her. Yes, so whatever it is, whether na the election matter, because na that one na im dey chook everybody now for liver kumeme. Whether na the election matter or whatever it is, God must surely answer you. Amen. All right, so my correct correct people, I wanna thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.